Komwe ma pictures yathu komanso ma videos yathu akumaliza quality tikapanga post panowo pa TikTok. Tene ndionese kutuma tani. Ngasina pange follow, tipange follow. Mosala nthawi, tiyambe. Ndiye chachikulu apa nchokuti timapita apa pa sign ndiye tingoyerekeza kuti tifuna tipange post video iliyonse. Tipanga apa. Kena mwachisanzo tasankha iyi. Kena kupanga next. Kena utipanganso next. Ndiye chachikulu chimakhala apa alemba kuti more options. Ndiye apa make sure kuti option iyi alemba kuti allow high quality uploads akhale on ngati mene alili wangayo. Mukansiya chonchi ma video yanuwo amakhala odyeka fwe kuti amachepesa ka quality ko ndicho ninga yokuti save data. Ndiye akuyenera zikhala on chonchi. Ndiye quality ya video yanuyo izikhala yabwino fwe kuti izikhala ndi ndendende mene mwajambulira video yanuyo. Ndiye kuti basi amene yo make sure kuti azikhala pamene popo. Then nkupanga next nkuyipanga post. Basi chachikulu chimakhala kuti ndi chimene chocho. Chinacho akamoneka no ma video ansanu kuti adyeke quality ndiye kuti mankha kuti data saver wanu ali on. Fwa tikapita ngati pa profile ndikupita pali ma line atatu pa. Ndikupita pa settings and privacy. Ndikuseseleka mmosi. Ndikupita pa data saver. Ngati data saver wanu ali on ndiye kuti ma videos amaoneka be a quality yodyeka. Komano ma videos tikunena apa ndokuti mwaposta no sinuyo mukuonera anzanu amatha kumaoneka odyeka ife yokuti imakhala ngati pa data saver ndiye imachepesa quality yo cholinga chokuti inuyo data wanu aziseveka. Basi tiyeni tionenso video yotsatira.